Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung op exercice.lu an dat ass eng Übung vum Milena. Villmools Merci fir deng Hëllef Milena. Ass dat Wuert Singulier oder Pluriel? Setz d'Wuert an déi richteg Kategorie. Eng Ënn, also et si lauter Saache fir z'iessen. Eng Ënn ass Singulier. Eng Gromper, dat ass och Singulier. En Apel, une pomme, ass och Singulier. Nëss, eng Noss, vill Nëss. Des noix, dat ass Pluriel. E Bréitchen, e Bréitchen, Singulier, un petit pain. Eng Zalot, Singulier. Bréidercher, dat ass natierlech Pluriel. Stécker, des morceaux, dat ass och e Pluriel. Muerten, Wuerzelen, dat ass e Pluriel. Karott, eng Noss, jo dat ass natierlech Singulier. Banannen, jo dat ass Pluriel. E Pak, un paquet, Singulier. Eng Orange, Singulier. Bieren, ah dat gëtt elo mat ie geschriwwen, dat muss ech nach änneren. Des poires, Pluriel. Eng Banann, Singulier. Quetschen, Dat ass hei Pluriel. Eng Kiischt, Cerise, Singulier. Spargelen, des haricots. Spargelen, des asperges. Dat ass hei Pluriel. Äppel, dat ass och Pluriel, dat ass de Pluriel vun Apel, des pommes. Päck, jo, dat ass de Pluriel vu Pak, des paquets. An dat si se schonn erëm all. Hunn ech e Feeler gemaach? Dat kucke mer elo. Also hei oppasse, Bieren, B-I-E-R-E-N. Maja, da musse mer hei ënne riets op de bloe Knäppchen drécke fir alles verbessert ze kréien. Abracadabra, simsalabim, hokuspokus, 1, 2, 3. Super, ganz gutt gemaach, alles richteg. Jo, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heeschen Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.